Kāti hā e te iwi, he ai ki te Rōpū Torangapū Māori ki te whakatūria he tāke whenua hou ki roto o Aotearoa nei, ko te iwi Māori tērā ka raru. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamārama. Inā te rahi o te whenua kei roto i nā ringaringa o te Māori. E whakapono ana te Rōpū Tōrangapū Māori ki te whakaritea he tāke hou ki ēnei whenua, ko te iwi Māori anō ka raru. Whawhai tonu mātou i tēnei kaupapa kia whakatū ētahi atu whakaaro ki te kāwanatanga mō ngā tāke. Kei te whiriwhiri tonu rātou. He mea tono tētahi rōpū aromatawai e te kāwanatana hei titiro i nā tāke o te wā nei. Ko tētahi o nā tūtohutana kia tākihia nā whenua ki te 0.5%. Heoi, nā nā herena kei runa i nā whenua Māori, ka tino mate te Māori i taua momo tāke. Ngā, ngā whenua nui rawa, ko ngā whenua i raro i tērā kōporeihana, i raro i tēnā whānau, i tēnā iwi. Waiho tēnā whenua i tēnei tāke. Ko tētahi o nā raru he nui rawa nā whenua Māori kāore i te mahi moni. Te tikanga o te, tā tātou whenua Māori, kia he, kua heke iho, ā, he taonga tuku iho, nā, ko tā, tā, tā tātou mahi kia tukuna atu ki ā tātou mokopuna. Nā te mea, koinā tā tātou whakapapa, tō tātou mana. Kāore te Rōpū Tōrangapū Māori i te rata ki tēnei tāke, engari he tāke anō e whakaaro nuitia ana. Me whakatū tētahi tāke hou, kia he tāke i runga ake i ngā whakawhitinga moni, ā, kia tangohia tētahi wāhanga iti o io hokonga, o io hokonga. Tēnā ka, e maha ngā pūtea ka, ka riro ki te kāwanatanga. Hei nā wiki tata e tū mai nei ka hui te Rōpū Tōrangapū Māori ki te kāwanatana ki te wherawhera i te kaupapa nei. Rāpara Tāwhai, Te Karere. E 8,000 tāngata anō kua kore mahi i roto i ngā wiki tata nei, he ai ki ngā tatauranga i piki ake te tokomaha e tono ana i te penihana mā tērā nui i te marama o Hakihea. I kitea ake te hiakai o te tokomaha ki te kimi mahi mā rātou inanahi, inā koa neke atu i te 2,000 e 500 ngā tāngata i tae a tinana atu ki tētahi toa hokomaha i te tonga o Tāmaki Makaurau ki te tono i ngā tūranga mahi 100 e 50 noa iho.